Aunque la muerte va del más grande campeón, un por el cual el mundo no es digno ni merecedor. Llevo sobre su cabeza una columna de espinas y la piel de sus espaldas se la han arrancado a tirar. De la vía dolorosa de tanto volver deformado, lleno de sangre su cuerpo y su rostro desfigurado, cuerpo delante de sí y el fruto de su acción. No le importa el sufrimiento, por ser madre se duerme. Por toda la rodilla se comete una boca grande, toda lengua confiese que Jesús es el más grande. Toda la rodilla se comete una boca grande, toda lengua confiese que Jesús es el más grande. ¿Sabe qué? Muchos se imaginan al Señor Jesús como un mártir. Realmente lo fue. Pero fue mucho más que eso. No fue alguien digno de lástima. Es alguien digno de admiración, digno de alabanza. Cuando el Señor Jesús me daba esta alabanza, quisiera que pudiera sentir el gozo de Jesús en mi corazón. Jesús me manda al Señor lo más alto, lo más grande. Él dice que sometió a los principados y a las potestades. Y dice, suelto los dolores de la muerte. O sea, la muerte, él no temía la muerte le temía a él. Él no temía la muerte le temía a él. Él exhibió públicamente a los principados y a las potestades, le ridiculizó en la cruz del Calvario. Esta alabanza, no sé si recoge este sentido, me quedo muy corto, no llego a dar este sentido real del pensamiento de Cristo, pero de alguna manera quiero dar este matiz. El matiz es vencedor, del rey de reyes, del grande, del poderoso. Por eso les describo de esta alabanza como que viene sufriendo, pero que es el más grande campeón. ¿Entendéis? Vamos a repetirlo. Hasta la muerte va el más grande campeón, uno de cual el mundo no es digno ni merecedor. Lleva sobre su cabeza una corona de espinas y la piel de sus espaldas se la han arrancado a tirar. En la vía dolorosa de tanto golpe deformado, viendo de sangre su cuerpo, su rostro desfigurado, puso delante de su silla el fruto en su afición. El fruto de su aflicción. Y mirándote aquí en esta tarde que estás aquí, dijo: no me importa el sufrimiento, voy a salvarlos. No me importa el sufrimiento por salvarlos. ¡Gloria! Y ahora nosotros le decimos: toda la vida se nombre que no ha de salvar. No hay cuando no se desvíe, Jesús es el más grande. ¡Puto! Toda la vida, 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 toda la vida,
Thank you.